Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astabal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi Indigenous Food Stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astabolo hambai, khulumkha. Khulumkha, ang Payal Tripura, Bangladesh ni artist. Ang Tripura o phai tongo 15th, 16th and 17th of November, Astabal Moidano. Bhogoban Birsa Munda ni achaima salno rwgwi Jonojatiyo Gaurav Divas palaijagwi tongo. So Tripura haste hapang baitwi specially ano phaidi hwnwi sahorkha chini khachuksa Honorable Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Ang phai rachap phainai, I will be performing in Jonojatiyo Gaurav Divas. So Tripura, get ready. Khulumkha jottono. November পর্যন্ত ঔজ্জ্বল্যে ভরপুর এই উৎসবের দিনগুলোতে নিজেও সেজে উঠুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটা। 225 টাকা ছাড়। হীরের গয়না। Hello everybody, khulumkha jotono. So we have a new event in town on 15, 16 and 17 of this month, that is November. Hingke tamni bagwi wng tong hingka khe, it is on behalf of 148th birthday of Bhagwan Birsa Munda, and the name of the event is Janajati Gaurav Divas. So it is a very pride moment for all Janajatis. So norok jotono manjak phaidi, and you can also hear a few songs from me. So I'll see you there. Thank you very much. গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়। রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে। मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astabal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi Indigenous Food Stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bara 10 मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat hakotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astabal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung Astabolo. Hambai, khulumkha. Khulumkha, ang Payel Tripura, Bangladesh ni artist. Ang Tripura o phai tongo 15th, 16th and 17th of November, Astabal Moidano. Bhogoban Birsa Mundani achaima salno rwgwi Jonojatiyo Gaurav Divas palaijagwi tongo. So Tripura haste hapang baitwi specially ano phaidi hwnwi sahorkha chini khachuksa Honorable Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Ang phai rachap phainai, I will be performing in Jonojatiyo Gaurav Divas. So Tripura, get ready. Khulumkha jottono. Hello everybody, khulumkha jotono. So we have a new event in town on 15, 16 and 17 of this month, that is November. Hingke tamni bagwi wng tong hwnkha khe, it is on behalf of 148th birthday of Bhagwan Birsa Munda, and the name of the event is Janajati Gaurav Divas. So it is a very pride moment for all Janajatis. So norok jotono manjak phaidi, and you can also hear a few songs from me. So I'll see you there. Thank you very much. Angle twi nukha. Tabuk nugwi tongo Tiprasa rok thansa wngjak jotono ta Tipra Motha o. Abono swbainani, abono tamkhe swbainani tabuk borok chokra cholwi tongo hwnwi ang uansugo, chwng jotono sai mano. Abo khe keboni kok bai de bo saka ba keboni direct sonda phaikha, amo bo, bo abono clearly khaiya, bo nukha sakani ekta ang je mane bini point nukmani. Ekta rajniti dolno hothat sa phai amtwi khe samani abo to belai, mane belai chaya kwlaio, kintu bini thani je ba mane borok thani kunu proof da tong. A da B da chwng saimanya, phiya ba chwng si nango, si wngkha constitutional solution chwng nango. Nijini party ni kok sao ba silchao abo to bo channel ni bepar, ang to abo, ang to tamni sanai, karon ang je saima mote bo thik ase EM, agi bini channel tongmani abo, tabuk to bo EM ma pore to bo channel malik na kok liya. Chwng bo prai nugo kisa misa keter meter misa mane tamsa news rogo nugo. Tao no chaya hinwi swnamwi tongo, tao tachuk ma salainai. je manwi wngya no wngo hinwi tongo hwnkhe tabuk to belai chaya. Abono aswk ma salainai. Tei kaisa news nukha TU office o chuwak nwnglaio hai nwnglaio hinwi abo to ani thani to evidence kwrwi ya hinma tongo. Abo hani bukhuk bai salaima kok se. Evidence proof kwrwi khe borokno kunu mane ekta kokta silchalai di, abo belai chaya kwlaio. Nini thani proof evidence tongkhe sadi. Without proof, without evidence nwng borok khoroksa haino dus rwui nwng tabuk saya, abo kunu lab kwrwi. Abo wngkhe political mileage bagwi ang pura sao. Baksa hwnkhe nijini TRP ni bagwi baksa sao. Nwng ya kok chikon chikon, kaisa kwnwi kok chikon chikon ni bagwi chini je society, je dopha rok abo onek problem kwlai mano hai se. Chwng to thansa wng tongo jora o, chini thansa bai effect kwlai mano. Evidence proof kwrwi khe borokno kunu mane ekta kokta sil chalai di, abo belai chaya kwlaio. Nini thani proof evidence tongkhe sadi. Without proof, without evidence nwng borok khoroksa haino dus rwui nwng tabuk saya abo kunu lab kwrwi. Abo wngkha political mileage bagwi ang pura sao. Baksa hwnkhe nijini TRP ni bagwi baksa sao. Nong ya kok chikon chikon kaisa kwnwi kok chikon chikon ni bagwi chini je society je dopha rok abo onek problem kwlai mano hai se. Chwng to thansa wng tongo jora o chini thansa bai effect kwlai mano. Jotono hambai, jara o video nai tongnai joto news media channel no hambai. Naidi, politics wngkha abo emon ekta hapar. Politics o nwng tongmung chwng nukjagwi tongo, kwbangma bosor o chini experience, norokni experience, jara nai tongnai borok baksa sai mano. Khoroksa tei khoroksano ukologo nanglaiya, khoroksani ukologo tei khoroksa nanglaiya hwnkhe a jaga politics wngwi se maya. Abo chwng sai mano. Jekunu issue, jekunu kogo phano ekta party tei ekta party ni sil chanai, ekta party tei ekta party ni sil chanai. Nwng jeswk phano samung kaham khai tongdi. Nwng jeswk phano samung kaham khaina bagwi nwng abono chesta naui tongdi. Phiyaba nini opposition party rok nono chajakya bodol rok, amo sob somoi ukol nangnai hai se. Abagwi actually chwngbo nukha kisu din romwi trend choli tongo je Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi kwbangma borok social media o nukha, kwbangma kisu borok saka. Phiyaba ani ekta message tongnai je Tipra Mothano je BJP ni B team hwnmani bo angle twi nukha, abono swkang mane borok bo ekta clarity rwna nango hai se. Haino ma kok bai sai mano, kwbangma kok sai mano hai se. Kok bai athuk kirok khagwi twi mano, tal bo khagwi twi mano. Phiyaba nwng to abono khai phunuk nangnai, abo haino Tipra Mothano je BJP ni B team hwnmani bo angle twi nukha, bo jaga nukha. Tomung chwng jodi BJP ni B team hwnkhe tini chwng tini Tipra Motha rok government no achukjak wngkhamu, chwng tini government no achuk hwnkhe chini khoroknwi khoroktham khorokba minister wngkhamu, ba deputy CM phano mankhamu, kwbangma suk subida chwng nai mankhamu. Phiyaba chwng norok nugwi tongo prai 6 mas, 8 mas lai thangkha. Tipra Motha rok Bubagra netritwo o chini 13 jon MLA tongo. Chwng tini bo chini BJP rok kwbangma ekta news phai tongo je BJP rok chwngno offer khai tongo, hai khai tongo, abo to internal bepar ba abo chini hai je party ni supremo rokni bepar, abo to chwng oro sana thangya. Abo kwbangma borok chwngno kok silchawi tongo je BJP rok chwngno offer rwi tongo, hai rwi tongo, abo to ang ma puila forum saka, abo to jekunu party ni abo ekta kotor agenda tongo. Phiyaba to chwng tomung Tipra Motha BJP ni je B team wng tongkha ba result rwma logo logi no chwng jehetu 13 jon MLA, chwng khoroksa o jaga opposition party ba birodhi dolo neta chini tongo. Ekta opposition largest party hinmani chini jehetu 13 jon MLA tongo. Chwng aro ministry o habwi norok nukhamu, ang puila saka se minister wngwi mano chini party ni jara MLA tongnai rok. Tei deputy CM mankhamu kwbangma, je ta MLA tongnai rok tono subida nakhamu kwbangma je mane government power tongo je facility nai mano, abo nai tongkhamu tini aram khe phiyaba norok nugwi tongo. Chwng 6 mas 8 mas wngma yagulo bo chwng BJP bai yak mili riya, chwng thangya. Ar kwbangma election o bahai khe chwng election ni swkang bo chwng BJP alliance wngwi chwng bacha khamu eba thanai Bidhan Sabha o je duita je kongmani uponirbochon ma chwng aro thangkhamu, phiyaba chwng to kun jaga thangya khe bo angle tei B team hwnwi chwngno saka abo je sanai rok borok bo ekta ma clarity rwkhe chao hai se ani kok mote. Hambai. Na ani mote khe target to chwng jotono sai mano tabuk Tiprasa rok thansa, Tiprasa rok thansa wngwi tabuk Tipra Motha ekdom kwrak jagao to ekta regional party, Tripura haste o ekdom tam sanai tabuk chwng je tabuk opposition o tongma ba, tabuk chwng Tiprasa rok thansa wngwi chini Maharaj netritwo chwng Tiprasa rok ta ek wng tongma nukha hwnkhe abo kwbangma chwng sai mano Tripura rajyo o jotota bosor election wngkha, jotota rajniti o nukha, sob somoi Tiprasa rokno divide and rule policy khaiwi borok khomota o tongo hai se. Bo Debbarma, bo Riyang, bo Chakma, bo Kaipeng, bo Koloi, bo Molsom hwnwi kwbangma abo rajnitik agini je dol rok khagwi bini ukulok bono nangrw, bini ukulok bono nangrw, amtwi khe borok power chao hai se. Ar ekta tei ekta jinis nukha norok nugwi tongna, je kunu rajniti dol Tiprasani vote sara ba Tiprasani je vote jedin kwlailiya hwnkhe a party bo tei government phaimaya wngthok norok jemon CPM nukha na, 25 ta bosor borok je government chamani, aphuru tam nukha ba, Tiprasarokni vote, Tiprasarokni maximum vote thango, ST seat to borok already mukui manbaio, general seat o bo je Tiprasarokni vote bo habo borok manwi thango. Je 2018 o CPM ni dige Tiprasa vote daliya, aphuru bo IPFT no hamjagwi, Tipraland no hamjagwi, jehetu BJP IPFT alliance no maximum Tiprasarok vote rwkha, BJP IPFT government wngwi thangkha. Tabuk nugwi tongo Tiprasarok thansa wngjak jotono ta Tipra Motha o. Abono swbainani, abono tamkhe swbainani tabuk borok chokra choli tongo hwnwi ang uansugo, chwng jotono sai mano. Bisingtwi kwbangma sorojontro choli tongo je Tipra Motha ni thansa no tamo soknani, borokno brain wash khainani je tabuk Tipra Motha BJP ni ta paijak, hai paijak hwnwi abo ekta chini Tiprasa ni thansa no swbaina bagwi sorojontro choli tongo bisingo hai se abo chwng sai mano. Chwng amtwino uansugo, hambai. Nukha, ang tor bung sana thangliya, ang to controversy wngwi mano ulo. Chwng nukha, chwng to prai YouTube, social media chwng sob tongo, chwng nugwi tongo. Phiba ang khe puila phuru no saka, bo angle twi Tipra Motha no je BJP ni B team hwnkha. Abo ki keboni kok bai de bo saka, ba keboni direction da phaikha, amo bo, bo amo clear de khaya, bo nukha sakani ekta ang je man bini point nukmani. Abo kintu mane khoroksa ang bektigoto hisabe ang ani je party ni wngwi ang a kokma sanai. Ekta rajniti dolno hothat cha phai amtwi khe samani abo to belai, belai chaya kwlaio, kintu bini thani je ba mane borok thani kunu proof da tong. Ang to puila saka chini thani kun mane tomung Tipra Motha BJP ni B team ni wngwi tongo hwnkha khe ang to puila phuru saka je kwbangma subida tini government no hawi borok nakhamo, phiya chwng Tipra Motha naiya, ekmatro Tiprasa rok Maharaj bar bar sai tongo. Chwng chini dabi Greater Tipraland no chwng abono chwng jibon phano chwng compromise khaiya. Greater Tipraland je dino mannai ba eba Tiprasani je solution chwng je dino mannai chwng adino uansuknai chwng tam khainai khaiya. Chwng chini first Tipra Motha chini bagwi party chwng mane chini party swkang ya. Chini dopha chini Tiprasa swkang. Chwng Tiprasa mwthangna hwnwi se chwngno Tiprasa vote rwmani. Tiprasani dabi daba tubuna bagwi se chwngno Tiprasa vote rwmani. A bagwi chini first chini priority chini Tiprasa tongnai. Chini Tiprasa dabi daba chwng manma pore chwng uansuknai tam khainai khaiya, chini Supremo tong, party ni head tong, chini Maharaj tong, borok uansuknai. Phiyaba ani ekta no kok tongnai, bwskang salo kunu evidence sara, kunu proof sara, amtwi khe ta sana wngthwng. Thik ase, bo abo bo angle twi saka, tabri saka, abo to bono thik khe sai manai, phiyaba bini thani bo ang jesa sai ma mote abo kunu evidence kwrwi, abo kebo na kahare a bising twi abo ang puila bo saka chokrano choli tongo, a jaga ni thik khwnawi amtwi rok salai kana hinwi ang uansugo. Na, abo to bastob wngwi maya, norok kisudin swkang chini LOP hinthwng, kwbangma chini MLA temla rok bo aboni bepare saka. Abo to chwng je ekdom chup abo ya. Phiyaba ang tei kok sawano, chini oro Tripura rajyo praino politics o nukjago. Jephuru Tiprasarokni kunu ekta manthai sokthai digi chwng auk tongo hwnkha khe, kunu na kunu ekta issue tubui, a issue no borok divert khainai hwnkha se. Jero chwng ta Tipra Motha ro chwng tabuk straight forward. Chwng tamo nang hwnkhe Tiprasa solution nango. Tiprasani bagwi chwng choba khai tongo, Tiprasarokni dabi daba tubuna nango. Haisa Tiprasa tei bachiliya. Chwng tini nijini hao chwng 31%. Bwsang salo chwng tei kwmanai, chwng a bagwi chwng saimanwi tongo, chwng jotono saimano, chwng jotono Tiprasa. Tiprasa salsa chwng komornai kha, a bagwi chwng dabi daba chwng bagwi twiman chwng nai tongo, a bagwi chwng straight forward chini single demand chwng Greater Tipraland eba constitutional solution bo chwng choba khai tongo. Phiya ba kisu borok rok abo nai tongo je a dabi daba no abono bo divert khaiwi bo tanga nai tongo hai se. A bagwi ang amo kok chini ekta je sanai rok no bo jara chini MLA tongnai rok, jara opposition chini leader tongnai, borok bo abono statement rwi tongo. Phiya ba nong through twi ani ekta message tongnai, eda bida chwng saimiya, phiya ba chwng si nango, a si wngkha constitutional solution chwng nango, chwng a si je constitutional solution Tiprasani chwng abo chwng choba khai tongo. A A B abo wngkha ang je uansukma mote chini dabi no, chini je nasikmung no abono mind divert khainani, a chini demand no divert khaina bagwi ekta sorojontro ni bagwi borok amtwi kok tisai tongo hwnwi ang uansugo hai se. Na, defamation case to abo to omo bai ang to jehetu ang no puila phano saka rajniti haparo kwbangma kwbangma borok kok sil chalaio, nangwi bo sil chalaio, nangya bo sil chalaio, nangwi bo salaio, nangya bo salaio. Phiya ba abono case test amo to ang, amo to ang aswk matter hai, abono ang matter romya, tamni hwnma khe ekta no ani matter wngkha, chwng Tiprasa rok je jaga o straight forward chini Tiprasa hamkrai bai chwng thangwi tongma jaga o. Ar tei khe jaga ang nokno ekta kok clear khaina muchungo. Jephuru phano chini Tiprasa rokni mungsa mungsa dabi, demand chwng khorang tisao, buini bosong chwngno phaikhe bo nokno riya, chwng maya hwnwi rok chwng bui sama nukya. Chini bisingo no chini neta montri rok no a khorang twi salaio chwng praino nugo. Jephuru chwng ta Greater Tipraland sanwi tongma jaga o buini bosongni borok ta BJP no hwnchino, soyong chief minister phano hwnthwng, bongni kwbang minister phano hwnthwng, nwng bono koijon sama nukha ba je norok ma Greater Tipraland abo sanmani wngya maya hinwi. Sabo saha hwnkhe chini je leader rok sao hai se. Chini Tripura leader rok ono je party tabuk CPM party tongnai rok bo sao, BJP ni bo je Tripura tongnai rok sao. Hwnkhe ani ekta request tongnai, puila chwng ese Tripura chwng jati no ma mwthangnai. Chwng jati, ang poro jati tongo, rajniti tongnai, ha tongo, rajniti tongnai. Tini ha tongo khwna CPM, khwna Congress, khwna Aam Aadmi Party, kwbangma party wngwi mano. Phiya chwng se tongla, ha se tongla, dopha se tongla hwnkha khe, a jaga niji bai niji case rwlai ba tamo wnglainai, niji bai niji dus rwlai ba tamo wnglainai, niji ni salai ba tamo wngnai. Chwng jeta Maharaj ni netritwo chwng amswk sujok kaham, khoroksa bo hai leader ortak phaijak. Chwng bi leader se poino chwng Tiprasa kun twi maliya hwnkhe, ang le uansuk Tripura haste o tei kun leader kwrwi, kun neta kwrwi je Tiprasa mwthangwi mani ekmatro Maharaj tongo, bini netritwo Tiprasa jodi mungsa wngkhe sinai, hai khe ang tei kun nukjakya bagwi amtwrwi silcha chwng as a Tiprasa puila ma uansuknai, pore bo BJP, bo CPM, bo Congress, bo Motha ma uansuknai hai se. Chwng swkang Tiprasa bagwi je silcha laimani amorokno chwng ma mwthangnai hinwi ang uansugo. Ar case matter nwng je swngmani, a case matter ba defamation case rwna hwnmarok, amorokno ekta side o tongmani chao hai se. O jaga nwng bai ang kwbangma sorojontro chwng choli tongo, chwng ang puila phuru saka. Tabuk chwng pai nukjago, media rogo bo nukjago, tin char group wnglaijak. Tei rajniti dolo bo tin char group wnglaijak. Tam sana joto jaga chomtwi khai tongo Tiprasa rokno, abo chwng semo, chwng Tiprasa thansa wngkha hwnkhe chwng mungsa mungsa wngna amono borokni bwskango kirimung tong hai se. A bagwino ang uansugo je rajniti o bo chwngno diplomacy khai part part khai tono. Nwng media dolo chwng praino nugo. Ang baksa ni kok nuk chajak phano wngwi mano, phiya nwng oro nukjagwi tongo. Oi bo kisa kisa kereng, kisa kereng wnglaio. A bagwi aborokno jotono mwthak lai ani mote hinkhe jotono thansa puila uansugwi dopha Tiprasa tangkha mwthangnai. Aboni eko jani profession o thangwi ba jani rajniti dolo thangwi uansugwi chalai hwnwi ang uansugo hai se. Hambai. Na, abo to actually EM ni channel malik hwnwi abo to chwng agi sai mano. Phiya ba ang chini thani se news tongmani, ba khobor tongmani, bo jephuru EM mani pore, bo to tabuk channel ni MD ba kholiya na hwnwi chini thani khobor tongo. Tabuk tei khoroksa borok chalok na channel no. Hwnkhe news channel to news channel lama o thanai. Chaya hwnkhe ani mungwi chaya sajaknai, bini mungwi chaya sajaknai, kaham hwnkhe ani mungwi kaham sanai, hamya sanai. Abo to channel ni ba je kunu por. Phiya ba nijini party ni kok sao ba silchao, abo to bo channel ni bepar. Ang to abo, ang to tamni sanai. Karon ang je saima mote bo thik ase EM, agi bini channel tongmani abo. Tabuk to bo EM ma pore to bo channel malik na kok liya. Bini je kunu borok ba bini sinijak borok ba bini channel chalokmani ta bui phano wngwi mano. Abo rok tei achukma salainai. Chwngbo prai nugo kisa misa keter meter message mane tamsa news rok bo nugo. Phiya ba news channel to ani mote ta news channel to jotoni bagwi ma rw hai se bo to neutral ma tongnai. Tini ang jodi Tipra Motha jodi ang hamya wngwi tongo hwnkhe hamya ma swinai, BJP hamya khe BJP ma swinai, ar to kebo nini ani hwnna kok ya. Phiya ba hai phano jodi chao nono chaya hwnwi swnamwi tongo hwnkhe tabuk to achukma salainai. Je manwi wngya no wngo hwnwi rwi tongo hwnkhe tabuk to belai chaya. Amno achukma salainai. A bagwi ani mote chwng ang teisa prai nugo. ADC government ni birode kwbangma borok nangjak ukologo. Kwbangma chwng prai nugwi tongo news channel rogo. Bishes khai Bengali newspaper rogo, Tripura channel rogo aswk nukya. Bengali newspaper rogo, media rogo nugwi tongo kwbangma oprochar khai tongo kwbangma nugo. Abo to rajniti ano puila phuru saka khoroksa khorok dusi laio, tei khoroksa rajniti dol oko twlangwi swi rwo, hai swi rwo, abo to chwng nugo, abo to swabhabik wngnai no. Hai phano jodi kaham ni jaga kaham tongnai, hamya jaga hamya tongnai, abono achugwi ma salainai hai se. Na, rung kwcham rwo hwnwi news kamo tangbo nukha, abo to already chini EM Rajesh Tripura bo already video footage sobo rwkha bini social media o ba je khainai rok bo rwkha, abo to rung kwcham ya. Ang puila phuru saka abo allegation rwlai hai se, rung swnamma video tongo, uko tongo, abo to already bo clear khai rwkha je abo news false, amo to romjagwi thangkha hai se. Ar kwbangma tei kaisa news nukha, PO office o chuwak nwnglaio, hai nwnglaio hwnwi, abo to ani thani to evidence kwrwi hai ma tongo, abo hani bukhuk bai salaima kok se. Karon ekta PO office rogo to chuwak maikham cha nwnglaina abo to amtwi tongna kok ya. Abo ni to kunu evidence ang to nukya social media o, norok nukha saimanya. Bukhuk bai to kwbangma kok salai mano, hai phano evidence to kwrwi aboni. Abono ang sai puila phuru saka, jodi chao no chaya swnamwi tongo ba chaya no chao swnamwi tongo, abo achugwi ma salainai bwskang salo. Abo bagwi ang abono sanai, jahate jotono neutrally tongwi, jeheta media ni samung to neutrally ma tongnai, kaham no kaham ma sanai, hamya no hamya ma sanai, a digino amtwi khe thanglai khe chanai hinwi uansugo ta. Na, kok kahai se. Abo norok samdi surwi tong, abo to sai mano. Hai phano abo kwbangma jagao kwbangma news tam sanai abo ang no, ang prai joto jano mane o kokno ma sao je chwng prai no rajnitik Politics field o khoroksa khoroksa nanglainai, salainai, tonglainai, abo chwng nugo. Phiyaba chwng niji bai niji bomo tam khe, mane tam khe thang khe chwng kaham khe thangwi mano. Tam mane hamya lama no yakarwi kaham khe tam khe thanai. Oko tam khe thanai chwng amo achugwi chwng praino kokno ma salaio. Chwng as a rajniti khai tongo, social work khai tongo. Kwbangma jaga chwng nugo hai se. Kwbangma jaga nugwi tongo bagwi chwng o kokno ma sao je chwng to ang to tabuk tam sanai. Kebo to nijini mane niji nokni kokno phatar thang sana kok buya. Tabuk norok bo ang nok nukhung kok tam problem wngwi tongo, ang phatar thang buino kham tang sana kok ya. Phiyaba news media rogo to abo tam sanai praino nugwi tongo amtwi jinis rokno. Abo to clarity, clarity tamo kubui tamo abo actually kaham khe asol jachai khe salai khe chanai. Karon abo khoroksa khoroksa dusaro bo tini bono hamya sanai, bo tini bono hamya sanai, bo tini o EM hai, o EM hai, o EM hai khaio, o EM twi amo actually amtwi rok salaiyaui bwskango achuklai sorasori kun jot problem wngwi tongo hwnkha khe a problem aswk wngwi salai khe chanai tamni hwnba khe pasta AC nok nukhungo se onek somoi kese kereng wngo. Bihik bai bwsai mili malai kok banglai bwsa bwtwi bihik bahna misi kok banglai kisa misa mane wngwi mano hai se karon abo kwbangma khetroni borok phaio o jaga o ekta jaga ekta nukhungni borok ya abagwi amorokno twi belai main focus o tubuyaui jodi problem wnglai tongo hwnkhe achugwi salai kheno abo ani mote clarity phainai hinwi uansukgo tang. Nang to puila phuru saka, belai tam sanai, chwng Tiprasa, Tiprasa, chwng bujima chollainai. Ang belai kha kham waisa waisa nukha hwnkhe, ang se puila phuru saka, joto jaga no divide and rule policy, bini ukulok bo nanglai, bini ukulok bo nanglai. Je abo bui somaj wngya phano Tiprasa somaj wng hai se ang prai nugo. Bini ukulok bo nanglainai, bini ukulok bo nanglai. Amorokno ekta mwthagwi puila as a Tiprasa chwng waisa choli hwnkhe, chwng Tiprasa tini amtwi birman wngla khamu. 25 ta bosor, 30 ta bosor, 40 ta bosor, je age je laiyuma chwng je nugwi, chwng je nugwi chwng sikha mamani. Sob somoi divide and rule policy khaio hai se. Bo hai, bo irai, tabo ani birudde bo nangnai, bini birudde bo nangnai. Amtwi kwbang Tiprasa rokno thwngwi, thwngpinigwi Tiprasa ses khaikha hai se. Abagwi Maharaj hai tong bar bar thansa, thansa, thansa wngdi. Thansa je sudu rajniti o thansa mangnai amtwi ya, ani kok mote ta. Joto jaga chwng thansa mangnai. Ta nini media haphar hwntwng, jara tabuk, nini tabuk music line o tongnai, jara tabuk social work khai tongnai, jara somaj sebi khai tongnai, ba je tabuk intellectual borok joto ek wngwi chwng jodi khorang phuar khorang tisaka hwnkhe chwng tini chwng rokha mankho hinwi chwng saimano. Aboni Maharaj bar hai tongo. Chwng thansa mangnai, phiya chwng tamo nukjak, chwng praino nugo. Chini chini bisingo no kisu re kisu tam sanai, boi bo naising malaya, boi bo mane private problem wnglai thanglaio, personal problem thanglaio. Amo so a jinis rokno mwthakya sa chwng tei thik wngmaya hai se. Chwng je private problem, personal problem no chwng abono publicly tubumani chwng amorokno mwthakya sa, chwng abono solution tubui maya. Nwng bai ang problem tongwi mano hai se. Nwng bai ang kok salai naising malaya wngwi mano phiya ba. Abono kwbangma jaga chwng praino ekta jaga ang to praino ma sao jara rajniti khai tongnai haphar rokno bo. Kwbangma rajniti dolo nugo. Chini Tipra Motha o simi ya BJP o nugo, CPM o nugo, Congress o nugo. Tam sanai, tabuk o phonai, o phona mili malaya. Tabuk nwng bai ang mili maya hwnwi je ang o party o tonglai, ang ongkhorwi teisa dolo thangnai, amtwi de kok ya. Ekta nukhungo problem wngwi mano, phiya amo salai o kolai sukurup laiwi tongkha hwnkhe, nwng bai ang nini bai problem ni bagwi je tabuk party hamper wngnai, dopha hamper wngnai, somaj hamper wngnai, aborokno chwng mwthagwi totally chwng thino nwng sama kok soi chwng kha dukho nang amtwi nukha hwnkhe chwng tei borok bai tongnai, dopha bai tongnai chwng sio, chwng kha khamu kha, chwng belai ma tamsa Tiprasa Tiprasa walaima nukha hwnkhe, suklaima nukha hwnkhe belai kha khamu hai se. Abagwi amtwi rokno mwthagwi ani ekta no ekta message tongnai, jotono mil lai phaidi, agini kokno kwcham rokno poklai, jotono ek khe chwng himlai mankha hwnkhe tabuk jora tongkho, chwng phiyokjagwi mankho hai se. Hambai. Na, abo to jehetu CPM rok to already Tipra Motha ni ukulok nangjak. CPM rok BJP ni ukulok bo nangjak. Tamni hwnba khe CPM rok yakung tolani ha kwrwi kha, abo jotono sai mano. 2018 o BJP IPFT norwi rohorjakha. ADC election o pura zero wng thangkha CPM Tipra Motha. Chwng government phaikha CPM zero. Thanai Bidhan Sabha o bo borok kwbangma bar chesta khaikha Tipra Motha bai alliance wngnani. Onek chesta khaikha borok jaga sopol wngliya. Borokni bwkhao jolimung tongo, naislemung tongo. Tipra Mothano pore tabuk ang no tabuk simple udahoron rwsi, tabuk tinjon, tinjon bondhu tei khoroknwi tei khoroksa jolijago. O je jolijaknai borok mili thanglaio hai se abo. Tabuk suppose bo ano jolijago, nwng mano jolijago hwnkhe norok naising malai phano borok ek wngwi tabuk ani ukulok nang thanai, yang twi thango. Tabuk suppose ani news channel bo tabuk chini mui sai tongkha hwnkhe ba borok bo abono support khaiwi, thikno hwnwi borok bo abo borokno phunukna chesta khaikha ta. Phiya ba abo ani mote kubui ya. Borok sao, borok practical ang puila phuru sakha bwle bar bar ako kokma sao. Tipra Motha BJP ni team hwnkhe ba B team hwnkhe tini sorkar o achugwi kwbangma sujog subida state government facility tongkhamu, chwng tei minister wng mankhamu, doptor kaham kaham mankhamu, deputy CM wngwi mankhamu, kwbangma jaga wng mankhamu, chwng wngya bwle. Phiya chini jaga ono party hwnkhe tabuksa bo kalan minister achugwi, achugwi norok nukha na kwbangma bo tongo, ang aro sana thangliya. Kwbangma minister nalai tabuk aram khe gari gura kalai guri tonglaikha ma se. Phiya bo chwng Tipra Motha Tiprasa kok uansugwi chwng tabukbo thangya kho. Chwng saimano a kotor a chikono chahu. Abo chwng tabuk thangkha hwnkha khe chwng tabuk minister thang achukha hwnkhe chwng khe Tipra kok saimaliya. Same nukha norok IPFT hapang. 2018 phaima yagulo kwbangma Tipraland, Tipraland sama pore assembly thangwi 5 second porta Tipraland kok saimaliya. Yang e para onchol phai chirikhok paio. Aro thangwi saimaniya. Pura bong bwsang bachari sajago, Tipraland chwng rimaya hinwi sajago. Phiyaba BJP to chwngno amtwi khe tubui sariya. Ar assembly thangwi bo nukha na chini MLA rok, chini LP song rok. Greater Tipraland ni khorang tisaka, kwbangma dabi dapha tisaka. At least chwng assembly o Tipra Motha Greater Tipraland kokno tisaka hai se. Phiyaba IPFT rok amphuru tisama nukjakliya. Hwnkhe chwngle bocha biti wngkha ba. Abo rokno abo political game borok abo Tipra Motha ni ukul nangjak, bo BJP ukul nangjak, borok abo nangwi abo sanani hai se. Hambai. Na, party o nanglai bole to ekta dol o nanglaiya. Ang ta BJP, CPM kul nangnai, CPM, BJP kul nangnai, Tipra Motha ni kul nangnai, amtwi se. Nijini dol kaisa o to kebo nanglaiya. Internally tongwi mano abo su Tipra Motha simi joto party o tongo abo. Ang no puila phuru saka, nok nukhungo kwbangma borok ni nok borok phaio. Ekta rajniti dol o sara jaga ni borok phaio. Kisa misa kete kete abo su Tipra Motha simi abo joto dol o tongo hai se, BJP bo tongo, CPM bo tongo, Congress bo tongo. Abo kisa misa unis bis wnglaio. Phiya ba je silchalaio hwnmani, a silchalaio hwnma khe abo, tabuk ekta party tei ekta party ni silchalaio hwnwi ang a point no sama se. Abo chini Tipra Motha ni kokno samani ya. Na phiromung kaisa no tongnai, chwng ekdom straight forward. Ang simi ya kisu chini YTF neta rok bo, kwbangma borok ang prai nukha borok social media phai saka kok rok no. Ekta no message tongnai je, tomang chamang borok ta silchadi, evidence tongo, proof tongo, hwnkhe thwngro sadi, evidence proof sara hain borokno, borok mwnwi swnam tei sama chaya, amtwi rok mwthak di, ang ekdom bar bar kokno ma sao, Tipra, Tiprasa no swkangna chesta khaidi, Tiprasa, Tiprasa no ta nanglaidi, ar nini thani kunu proof evidence kwrwi hwnkha khe ang je uso sanai borokno sai, joto borokno sao, evidence proof kwrwi khe borokno kunu mane ekta kokta silchalaidi, abo belai chaya kwlaio. Nini thani proof evidence tongkhe sadi. Kintu without proof, without evidence nwng borok khoroksa haino dus rwui nwng tabuk saya wngtong kunu lab kwrwi. Abo wngkhe political mileage bagwi ang pura sao. Baksa hwnkhe nijini TRP ni bagwi baksa sao. Baksa nijini kununi bagwi sao. Phiya ba amtwi rokno nongni a kok chikon chikon, kaisa kwnwi kok chikon chikon ni bagwi chini je society je dopha rok abo onek problem kwlai mano hai se. Chwng to thansa wng tongma jora o chini thansa bai effect kwlai mano. Norok je babe abo sai tongo, amtwi rok sanai. Ang as a YTF sikla hisabe kwbangma chwng obo sanai, ekta no, ekta message rwna muchungo, amtwi rokno sana mwthak di, je sama saka, amtwi bwskango salago, jahate amtwi rok chwng tei khana tang thwng, thik ase saka, chwng manikha, abo tongue of slip phano wngkha na, ba jes phano wngkha na, phiya ba bwskang salo amtwi rokno tai chini khunju ta khwnaya, chwng to kuthwng, chwng amtwi ta khana muchungliya, onek khwnakha hai se, onek khwnakha tai khana muchungliya, at least Tiprasa rok thansa no swbaina bagwi, Tiprasa ni je hamkrai bai chwng je samkhai tongmani a ukulok ta nangthwng hwnwi abono ekta message tongnai. Hambai. Chwng jotono saimano, norokbo saimano, maximum borok saimano je TTAADC o fund flowing bwswk wng. Je borok rang rohoro matra, kisisa aboni maximum no kormochari beton thang paio, development samung kisa, ekdom kisa torogo hai se. Tam khaimanai chwng omo bai. Kwbangma adhibeshon wngma jagao je council wngma jagao budget 5000 koti, 6000 koti chwng swnamwi rohorkha hwnkhe 500 koti, 550 koti borok approve khai rohoro budget. Ba 619 koti, 620 koti khai rohoro. Amo porjonto pura pai rohorya norok jotono saimano. Tam khe development samung khainai. Chwng khaina muchungwi tongo, kwbangma project chini thani tongo. Chwng khai maya. Chwng jodi project abo state government rohorkhe borok abono approve khai rohorya. File khiklai tonwi. Tam khainai sadi. Rang tongkhe samung khainai, rang se kwrwi yago. Tabuk Tipra Motha simi omtwi obostha o je kunu party phano achugwi rwphaidi. Borok bo samung khai maya wngnai. Karon yago rang puisa se kwrwi khe tamo samung khainai ba. Abo khe puila abo chwng sai tongo bar bar. Chwng tabuk solution nango, ADC o direct funding phano wngthung, jes phano wngthung. Am pore ADC no tam khe ar direct funding ma yagulo ba rang kwngma phaima yagulo samung khaiya Tipra Motha rok hwnkhe, abo khe belai chaya wngnai. Phiya ba rang se kwrwi tamo samung khainai. Abo khe ani ekta kok tongnai hai se. Ar tei kaisa saka Switzerland, New Zealand, England guri laio hwnwi. Amo to actually ani thani kunu knowledge kwrwi. Borok thanglai phano mankha na, karon personal byaktigoto thangwi no mano. Gari gura to abo personal byaktigoto pailai no mano. Abo ki ADC ni rang bai da pai, ba ADC ni rang bai da borok thanglai jodi thangwi tongo hwnkha khe, amo khe ADC ni rang bai da thanglai, tamoi thanglai, amo khe chachai norok khai nai di. Borok jodi thangwi tongo hwnkha khe, borok thanglai ma tang thani news kwrwi, jodi nong thani news tongo hwnkha khe, a borok eng thanglai mani abo khe ADC ni rang bai da thang, jara gari gura painai, abo khe ADC ni rang bai da pailai, abo bo norok as a media hisabe norok jachai khainani nong thani odhikar tongo hai. Hambai. Chwngbo nukha, kisudin rok trend choli tongo je Tipra Mothano BJP ni B team hinwi kwbangma borok social media o nukha, kwbangma kisu borok saka. Bo abono clear di khaya, bo nukha sakani ekta ang jemon bini point nukmani, ekta rajniti dolno hothat cha phai amtwi khe samani abo to belai, mane belai chaya kwlaio, kintu bini thani je ba mane borok thani kunu proof da tong. A da B da chwng saimiya, phiya ba chwng si nango, a si wngkha constitutional solution chwng nango. Nijini party ni kok sao ba silchao abo to bo channel ni bepar, ang to abo ang to tamni sanai, karon ang je saima mote bo thik ase EM, agi bini channel tongmani abo, tabuk to bo EM ma pore to bo channel malik na kok liya. Chwngbo prai nugo kisa misa keter meter message mane tamsa news rok nugo. Tao no chaya hinwi swnamwi tongo hwnkhe tao aswkma salainai. Je mane wngya no wngo hinwi tongo hwnkhe tao to belai chaya. Amo aswkma salainai. Tei kaisa news nukha TO office o chuwak nwnglaio hai nwnglaio hinwi abo to ani thani to evidence kwrwi ya hinma tongo abo hani bukhuk bai salaima kok se. Evidence proof kwrwi khe borokno kunu mane ekta kokta silchalai di, abo belai chaya kwlaio. Nini thani proof evidence tongkhe sadi. Without proof, without evidence nwng borok khoroksa haino dus rwui nwng tabuk saya amo kunu lab kwrwi. Abo wngkhe political mileage bagwi ang pura sao. Baksa hwnkhe nijini TRP ni bagwi baksa sao. Nwng ya kok chikon chikon, kaisa kwnwi kok chikon chikon ni bagwi chini je society je dopha rok abo onek problem kwlai mano hai se. Chwng to thansa wng tongo jora o, chini thansa bai effect kwlai mano. nini ani mukumu, chini hukumu, nini ani mukumu. Hapung hatai bai twi duljak, jaduni bai hilijak. প্রকৃতি তেই জীবন হয়েছে লালন পালন। O hapung hatai bai twima twisa bai kwdaljak. Oroni ha bai chwng tabjak, nobar twibar bai gwdaljak. Oroni ha bai chwng tabjak, nobar twibar bai gwdaljak. Oroni laibuma bai chwng le sinijak. झरना नदी जंगल रखते हैं हमारा ख्याल। झरना नदी जंगल रखते हैं हमारा ख्याल। इनसे है हमारा जीवन, पूजा करते हैं उनके हम। Chini hukumu, nini ani mukumu. Chini hukumu, nini ani mukumu. Hapung hatai bai twi duljak, jaduni bai hilijak. প্রকৃতিতেই জীবন হয়েছে লালন পালন। Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songo ani kha kaham yapharo tei norok jotono no lamsogo. Ang khoroksa norok bai rwchapmung kwrwngnai nongni takhuk Dulal Debbarma. Bwskangni November salni 15, 16, 17 Astabal nokhlao kaisa ter chongjakha Bhagwan Birsa Mundani achaima salno rwksawi. A terni bumung Jonojati Gaurav Divas. O je pandao phai manjakna bagwi norok jotono no lamsogo. Hambai. Khulumkha, rangchakni takhuk tei bukhuk song, ang Monodevi Jamatia. Phainai 15 November ni simi 17 November jora Tribal Welfare Department bai kobokjak Jonojatiyo Gaurav Divas palaijakna thangwi tongo Astabal moidano. O pandano nainani bagwi rangchakni takhuk tei bukhuk song rwchapmung mwsamungni bisingtwi ang bai baksa gwdal phainani bagwi. Hambai. Jotono no hambai. Ang Sanjita Debbarma. 15-16 tarik ang phai tongo Jonojati Gaurav Divas, 148tomo Jonmo Divas upolokhe. Chini Tribal Welfare ni Minister Bikash sir no belai kheno hambai ano ringmani bagwi. Ang norok bai phai tongo malainani chini Astabal moidano, tei rwchapnani phai tongo, norok bai malainani phai tongo. Hambai. Khulumo, ang Bipasha Reang, phai tongo chini bwskangni 16 November Astabal moidano palijagwi tongmani Bhagwan Birsa Mundani 148 birth anniversary no rwgwi palajagwi tongmani Jonojatiyo Gaurav Divas o. Hwnkhe o pandano luajinai rok wngkha chini State Tripura Government Tribal Welfare Department. Phaidi ang jotono kobok horjao o pandao manjak khaina bagwi. Khulumo. Jotono khulumkha, namaskar, adab, ang Joyento Jamatia, 15, 16, 17 o talni Astabal moidano phai tongo. 148 Bhagwan Birsa Mundani achaima salno rwgwi Janajati Gaurav Divas hwnwi palainani bagwi. Oh, don't miss. Check it out. Thank you very much. Jotono ang nokni hano Anjali Reang, bwskang talni 15 bai 17 o Bhagwan Birsa Mundani achaima salo chwng phai tongo as a artist, on date 17 o, abo pho Janajati Gaurav Divas o palon khini baoh ye. Khe ar baoh ye norokno jotono ang kabao ani takhuk bukhuk bongso rokno norok phaidi, abo achaimani salo chwng joto bini mung bai khe chwng tongtholaina, rwchalaina, mwsalaina, tere chwng aboni salo chwng palolaina. Khe khakchang ha bari khe. Khulumkha, ang folk artist Biswadeb Koloi, phainai 15, 16, 17 tarikho Astabal matho kaisa Birsa Munda ni achaima salno rwgwi kotorma kaisa hukum mukum panda rwchapmung panda wngwi tongo. Aro chini Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma ringmani bisingtwi ang aro rwchapnani phai tongo, jotono khulumkha. Hi, ang Buddha Debbarma, phainai 15, 16, 17 November, Tribal Welfare Department, Government of Tripura bai luajijak Astabal ground o Bhagwan Birsa Mundani achaima salno rwgwi Jonojatiyo Gaurav Divas palaijana thang tongo. Aro phai manjak phaina bagwi joto lukurokno koimung, tai ang aro artist hisabwi 16 tarikho phai tongo. Khulumkha jotono no, hambai. Khulumkha, ang Payel Tripura, Bangladesh ni artist. Ang Tripura o phai tongo 15th, 16th and 17th of November, Astabal Moidano. Bhogoban Birsa Mundani achaima salno rwgwi Jonojatiyo Gaurav Divas palaijagwi tongo. So Tripura haste hapang baitwi specially ano phaidi hwnwi sahorkha chini khachuksa Honorable Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Ang phai rwchap phainai, I will be performing in Jonojatiyo Gaurav Divas. So Tripura, get ready. Khulumkha jottono. Percent ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হিরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনা